a re tlile go wena ngwanešo re tlo go kgomotša a se wana wa ledi a ke Scottani Wong a itla go wena re se wana wa ledi pele ga fa ke go tšetše Uncle Mzondi a re a mankgakganyane metsotso ke 25 fela go itšwela go ere a ya 11 re le boga motheletši wa motse community radio bile re kgopela tshwarelo gore a re tšee sebaka kapa metsotswana meteletšanyana gore re goroshe ba lapa la bobedi motheletši ge o ka gopola ga botse re bile lapa la ga ke Mathega right le ba ga ma Phala gane ba ga Mathega ke ba bafi ke ba le ba la bone right yeah ba lapa la ga Phala ka mola lefaseng la Tafolokopo mo ileng gore ba ile ba tloga ba bontšha mathata a bona fela ka gare ga mathata a bona ka moka ga ona taba ye ileng ya tanya shedi ke ya go timela ga ngwana ka gae mo ileng gore ngwana o no timetše a patlamišitšwe godimo ga mpete mmage a le gare ka mebereko ya ka gae mohlala wa ngwana ga senke wa bonagala gomme re ile ra kgopela gore o ka re mabakana a bona e sa le a mantši kudu jwale a ba boe gomme go boa ga bona re kgopela gore ba boe le mmagongwana nke mmagongwana re tle re kwe go tšwa go yena re kwe kgodu ye e tšwa go lerotseng gore ga botse jwale ge go le ka tsela ye thušo ye e leng gore o a e hloka ke ya mohutamang ebile mathata a kopaneng le wona ke ya mohutamang o boneng jwale ba buile šiba magagešo ba buile gomme go boeng ga bona ga re kwe bose ebile ga re kgotsofale rena lebaka la gore re se ke ra kgotsofala ke gore mmagongwana a ba re o jele fase mmagongwana o jele fase ka mantšu a mangwe go ra gore a nyaka go tepona a bolela le rena le setšhaba ka baka la ngwana gage wa timetšeng ene ge motho a timelelwa ba bangwe ba ka mo thuša go nyaka mara ke yena a swanetšeng a bolae ke pelo kudu ya go nyaka go tseba gore se se mo timeletšeng go diregileng ka sona ebile se tsamaya jwang se ka hwetšagala jwang jwale o tšhabile jwale go tšhabeng ga gage ga re tlo tseba gore o tšhaba e le gore o tseba se sengwe kapa o tšhaba e le gore hei ga pa re kwešišene moroka malome ka kapa mo di a boa mo go na le ntho e sa tsamayeng ga botse fela kgodu ke e bose ge re kwa go tswa go lerotse le kae ba gešo re gona nke leng kaparileng dilo tše mo ditsebeng fa mmakoma o batametše le kopelwana le we mo we kgauswe le wena o batametše le kopelwana o batametše le kopelwana ngwanešo ke moka re tle re kgoneng go bona gore na go diragala jwang dumela Majarini go ga le kopelwana leo le tle mo go wena mo le goge le tle mo go wena right re a leboga hei ya ke tse o ile kwena mang rama kwena mmakomo mmakomo maloba le boletše ka taba ya gore le timeletše ke lesia ka gae ya ba taba kgolo ye e leng gore e hloka gore le boefa mmago lesia o kae mmago lesia re boletše le yena maloba a dumela gore go tla mo radio station so le kgone flu ke mmoditše ka founu ka re le kgone ke letšatši la rena la gore re ikue a se nga fetola re nno maybe o tlo tšwelela until le gonjwale re ile ka ko go yena re fihla re go itšasone go itaetša gore o tšhabile ka re go itšebile mo mpeteng go sa jile mara ba šeile bana o tšhabile le mogala jwa julang le ena gonjwale o e seng papa go ngwana a ye mo kuku le kae re išetše le kopelana le mo kuku le kae gona re gona e be kgotso mma gore
morwedi o kae koko hei morwedi ga gona sho ba ile ba mo lebeletse ba mo tlhokile ba re ga ba mo hwetša jalo ga ke tsebe gore wene ngwana o gopotseng le motho wa gago ee a wa ke tsebe go tseba yena mola nna batho ba nkeme ba re nna ke tseba ngwana maleng taba ya morwedi ya gore a tšhabe go tla fa e go swara jwang motswadi a jale o ka re tlo mpušetša gona kwa ra go ba ntshe ka eo nako ee mara ga gona taba ke modimo a tsebago a re tsebe seo jwale koko re o dira jwang re o nyaka jwang motho ge re swantse re mo thuše go nyaka ngwana gage yena a tšhaba ena a tšhaba aowa le ka se kgone monyaka monyaka jwang sese ngwanene o kae lerato ndo sorile mo lebelela ka gage a re fitlha re hwetša bana dikobo tsone di a jilo ka re lena batho le be le robetse kane ke ngwadile sms ndo sere le tseleng kare ke re na ba ka kolo re tlo go lata bana re fitlha nna le mmakoma re kokota ba go bula ngwana a re mmago le tata go ba kae gore ba tswile re ba ile kae gore ena a tsebe ande ka mma tswile ngwaneng monnyannyanyana re tse re ba ile kae alright bagesho koko ma ka mola lapeng la gago jwale ka motswadi o be le ge makgare ba mabotsanašia wa tseba a matšhwanyana e fela manyalo ga a gona dipereko di kae mathata a ka mola lapeng la gago koko jwale ka ge o le motswadi o e leng gore bophelo ba gago bo tsebile ko wena wa belega bana wa boa wa tseba mathata a bana ba gago ka mola lapeng la gago ka mola wena jwale ka motswadi ya bana ba o tshwenya keng ka mola lapeng go na le dikana tse ntšhi tse o hwetše go di direga re ba le tsona koko re ya dinyaka o kile ko ga ba mpia ya ge re tsoga ga ke ra mpia elela go ne le mohlare so e tsene ka mokgatha mohlare ene nako o bua le nna ke be ke bereka ke no lebelela ka boela ka lapeng ka re ka montlogo a nna ke tsore go sepelang ke a mmerekong ge ke boa le gona ke kry-a e sa le godimo mohlare e lla mara mongwa yona bana ba batla ba itseba ba re ke a mang mongwa yona ra kgona go mo kry-a ena mongwe a tla e farololla ene bjalo seo a kry-a ke tse gore se mentšhang a ke tsebe gore se mentšhang ka ba le dikgogo ka rua dikgogo le gona banna kgogo tsela tsaka ke a tsoga furugo ko di fa tša go ja ke a difa ge ke di fa tša go ja tsela ke boela ka ngakong ge ke boa ka ngakong ke kry-a dikgogo di kwaetše ka moka sa meletša matswenyane di hwile a ke tse gore molato ke eng ke mokana ge bana ba fela ba lla ba re go na le noga mo nna ba le mara ke no bona dinoganyana yona a se ka tso ke e bona nna o ba re go ne le noga wena o bona ke bone dinoganyana nna a se ka tso ke di bona tsona yona eo ye kgolo eo a sa ba ka e bona nka bolela maaka wa bona aga bjale go tloga moo ke no kwa mmele wa ka o na le go tshwenya cameramane ba reng ko bega botsana e no go ba fahla go tswelela le bone mo galaseng mo maoto a na le go thoma go opa ene ke kgadiana a sa ope mara jale a thoma a opa le mmele o no a ke okwe gabotse nne boroko jona aowa ga bo gona tšatšing le leng gore ke duma gore nkebe ke forobala o tlo leba until 4 o'clock o lebaleng molato e leng dibalabalo tše di kaka ke eng ka gae koko a ke tsebe a ke tse gore ke eng nne koko mmago ngwana o a tšhabileng go tla fa lekgono o ne le monna o nyetswe a nyalo aowa ga a nyalo o no wa gagagage le monnou sa le bane o tla ka tšheletane nnyane jalo nna ke tseba ba fela ba etelana le makgweng monne jalo go tloga mo ge ba boa kwa makgweng monna e tla mono ga e a felela ke mmereko
ba nyaka stene ba dula ga bona ke tlo reng jwale ga bo monno ke kae ga bo monno ke ka kwa Motshiphiri o gona mola site ya Tafelkopo mola mara go feta mo Tafelkopo o ke go bona Motshiphiri alright alright taba ya ngwana koko re tlo e fologa a wa yona re tlo e fologa le nna a ke gapeletse re tlo e fologa ka gore gone ba lena re tekemišeditše ena wa tšhaba no yena o tla tšea maikarabelo ya Eh. ke nagana gore malome ka kapa re tlo e fologa a ke re jwale ge motho re nyaka go thuša ena a sa nyake re mo thuše rena re tlo emela thoko fela modimo o tseba tsohle a wa ena o tseba tsohle o ka no tšhaba mara lefatshe le ke la gage o ka se tšhabe go fitlhelela aowa o tlo tšhaba go fitlhelela o lapa mo o khutšago gona o tlo no go botša gore ke moo ga go ne tabane mma gore na ka kua ga e taba gore go ne noga o e tšea kae a kere ke kwa bona bana ba o mofe Makom tšea lekopelwana lewe nke go thomeo wena ka wo mogolo go Makom a kere taba e ya noga e le e bona jwang e dira eng mo le sepelang gona ba reng nna no go gola go nna ke tsebe le nna nna ke tseba dinoganyana go fetolela dinoganyana ka bolaki le go le nna ke tsebe o tseba ka dinoganyana gane ke tše kae dinoganyana ke fetolela ka bolaki mara gape go ka se no tšwelela dinoganyana di sene mma go tsona le tata go tsona mmakoma šule o emiša letsogo Makoma tabe ya noga e o sale ra ya go mothotsoko mothotsoko ya re botsa re kwa gae go na le noga ye kgolo rena re ka se e bone gore e kae go tlo fotswelela tše nnyane bananyana ba yona re ka se e bone gore e kae beele tsona tše nnyane ra di bona ra di bolaya mara gabotse nna wa tseba re batho ba batlang mo pejeng tše kgolo mo bam kore gabotse ke ya maka dingaka le baporofeta ba ba tsamayang go tsona go bona a ba ne solution e kwa batho ba tlile go wena mohlomongwe ba go patetse gore o hlole mathata se ba tshwenyang wena o re nogaši mara le ka tsugile le e bone why o sa dire gore ba e bone ka mokgwa wena o e bona wena wa e bona ke ga o ne ditaelo tše o ka di fang batho ba tša gore ba kgone go bona nogege e ka ba e gona ka nnete ditaelo di gona le lekgolole re sa tša go swara nogengwe kgolo kudu ka kua dikgalaopeng ya mokopa o motelele kudu noga ge e sepela nageng wa ithea wa ikwešiša malome ka kapa ge noga e ketima ka mogare ga lapa wa ithea diphoofolo tša baloi o ka se di bolaye ka dipoison kang di nyaka dihlare sa tlo di tanya ka dihlare jwale moporofeta kapa ngaka o re e gona mara le ka se e bone le tlo no bona tše tše nnyane ene ka nnete tše nnyane ba di bona jwale ye kgolo go swantse go diragaleng gore e kgone go tswelela ka re nyaka yona ba re mmereko yona ke eng Makomanoga e ka mogae gona ba re itlile jwang bolela le kopelwaneng ngwana ka malefo mmolokiše lona ga botse ka fawe le bee kgauso le molomo that's right noga e ba reng e gona kwa gae kgolo ba re nilo jula godimo ga mohlare gabotse ya noga noga e be e bona ke mmagongwane ka gore ba felalela re bona noga e kgolo mmagongwane ke ena ka re dilo tše tša noga tše di thomolo ba ge ngwane a fetše o timela noga e file o thoma go kogala gore no go na le noga e kgolo ngwane a fetše o timela ebile e le yena a e bonang a lla re ke bona noga e kgolo ka montle gore ke jwang na re tseo ka rena fore ke bona noga ka montle jwale a re kwaneng batswadi dinoga tše tše nnyane tše ge le di bona ke lena ka mogae goba le baagišane ba lla ka tšona noga tše tše nnyane koko aowa di lla di bona ke rena ka mogae fela ke moka ke re a re itara bolaya tshwanyana wena bophelong ba gago ngaka Moremi a le mo
mathateng a gago o ka duma gore mohlomongwe mathata a gago ke a mohuta mang o ka duma gore a go thushe kang? nna ke ra a nthuse ka go mmereko ile ka mmereko re ya dipolaseng ra maketa re o hwetse tšhalete re diswere fo felela mebolong. Wena ga botse mo bophelong ba gago tinyakela mmereko fela o lenyalo o shapo mahlatsi o ne le ona dilo di sepela ga botse nna te mogalaji wa ka sese aowa man lenyalo a ke shapo mogalaji wa ka o dumetse ka kudu kerekeng a o mbotsa ka tša mofuto tša gore thušo kae ya kwa le tsone. mara bophelo o a robala bošego ga o ne bothata o teketlile. A ke robale ka kwa ke a mmotsa re robale mara go fela go tlo loka. Mara jwale o ra gore a bone gore o ka no re nyetlelanyana gore ga botse go o sa robale ga o robale o tla iša ke eng? Tla iša ke dikatse le dimpša le tsona noga tšee le nna dinogarenyana ka kwa go nna ke a di bona le dimpša di fo ke tima le dikatse di folela bošego. Okay. Dinoganyana di go etetše le wena? Nna ra di bona ka kwa go nna e le tše ding nako ngwe di fo timelela re di bolaye. Koko kua tafoloko ge ba be ba go tsogetse matla ka moraga gore ngwana a timele kganeng ba go tseba o le jwa? Awa a ke tse gore ba ntseba ke le jwa gora gore mo go bona be ke changitše ke a bona a ke tseba nna ka re ke tseba ke sa die selo a ke tsebe selo. Go tlile jwang gore ba no šupa wena ba re mokgekolo wa tseba gore ngwana morwedi ya gago o kae? A ke tsebe ke ka mokgwa o bona ba e boneng gore ba ka fore ke nna mara tšea ngwana ebile ka re tšatši la timela e ke se gona ke le mmerekong. And then Makom mmago lena kua tafolokopo a go ne batho ba mohlomongwe ba sa morateng ga botse ba molatofatšang ka boloi? Awa ga ba molatofatša ka boloi yena. Ba molatofatša ka eng? Awa sa nka go ba le dipolelo tša gore mma wa loya eng. Jwale ka nako ba mo tsogetše matla ka taba ngwana wa go timela why ba be ba ganeletše yena? Ka tšatši le go tiboga go timela ngwana kwa ga e be re kena kereke tsoko eo moruti wa mo kerekeng eo ke yena re gabotse a ke tsebe gore go riegileng ka gore tšatši le la ngwana a timela ngwane ba fela a tshwenya bošego a tshwenya re bitša yena moruti o moruti a e tla fihla a swara ngwane a swara ngwane ka ga rena re tseba gore ke moruti re tsena kereke go yena re kgopela thušo go yena. So tšatši le ngwana a timela moruti o tlile a fihla ra mmotsa ra mohlalosetša ka mokgwa go leng gore go riegile moruti a rela re wa boa e sale mola e sale a sanka a boa o fihlela le kgono sa la re rela re wa boa. Jwale kerekeng gona lena le saya and then ge le fihla le tsena kereke le yena o reng? Awa sa nka ratlha re sa ya kerekeng ya gage le kereka gage le gong jwala e phatlaletše. Alright, e re malome ka kapano re košane tee ba nyaka go lokiša se seng ka mo